O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Komaibulu mai Ovea, Bau Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o Joji Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era sa na sega ni vakatarai tiko na lori ni usa qereqere kei na veilori lelevu tale eso mera na vakayagataka na gaunisala ena loma ni dua na yabaki. Kacivaka na itukutuku oqo na matabose ni gaunisala ena noda vanua, ni oti na kena sainitaki e dua na veidinadinati kei na matabose ni veilakoyaki. Vakaraitaka na matabose e rua ni qo e dua na vuna e dau ca tiko kina na veigaunisala ena noda vanua. Era sa vakauqeti tale ga na veikabani ka ra taukena na veilori mera volia na lori vovou ka me na volayaca se rejista ena tabana ni gaunisala ena noda vanua. Na kena lailai na wai ni gunu e dua na iulutaga e veitalanoataki sara vakalevu ena yanuyanu o Cikobia. Era dau gunu mai na toevu na lewe ni yanuyanu oqo ena loma ni veiyabaki sa oti. Ia ena kena sa donumaki na draki mamaca, e sa tekivu me mamaca mai na veitobu ni wai ni gunu oqo. Sotavi tale ga na dredre ena kena vakayacori na vakasaqa ena veisiga. Na yanuyanu oqo e toka ravita na yanuyanu o Vanua Levu. E bokoca o turaga ni lewa na kerekere e kauta cake na loya ni tamata beitaki ena veilewai nei Vilikesa Sosoko me na kakua ni rogoca na veilewai oqo. Vakatulewa o turaga ni lewa Aruna Alutuqe ni oti na nona tukuna na loya o Iqbal Khan ni vakatabaibi na nona vakatulewa ka sa dodonu me na vagalalataki. Eratou biuta vata na loya na iotioti ni nodratou vakatutu ena kisi oqo vei iratou na lewe va na assessors. Vakananumi iratou na assessors na loya ni matanitu ni dodonu me ratou na dikeva vinaka na kisi oqo ka dina ga ni ra vakaitavi kina na ivakalesilesi ena tabana ni ovisa. Ena tomani tale tiko na kisi oqo ena mataveilewai levu mai Lautoka ni mataka. Ki na qito, kacivaka na isoqosoqo ni rakavi unioni na soli cocovi ni qito levu ni vuravura ni yabaki oqo. Na timi ni rakavi lewe vitu e sa digitaki tiko me timi ni yabaki, wili tale ga kina na timi ni Niusiladi kei Igiladi. Na kavetani ni timi o Sea Kolinisau e sa vakatututaki na yacana me Sevens Player of the Year, kei Sabelo Senatla mai na timi ni South Africa, kei Virimi Vakatawa ena timi ni Varanise. Ia ena daunivakavulici ni yabaki e sa vakatututaki o Ben Ryan, vaka tale ga kina o Eddie Jones ena timi ni Igiladi, kei Steve Hansen mai na timi ni All Blacks. Na yacadrau na World Rugby Player of the Year kei na World Rugby Women Player of the Year ena qai kacivaki tiko ena mua ni macawa oqo. Ena vakayacori tiko na soqo ni soli cocovi ena ika14 ni vula oqo mai Igiladi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena kena ikuri, rawa ni o na sema ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo ga Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Colo vina, qo Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukenikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi, nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.